Belai khairok susuki bukhoknei sengsarno yakar thanglaikhha teimawo tukokna thanglaimani gothang kiphilia khoroknanei. Koktma April talni salchar salmari sa sallo Gondasora bisini Ramnagar sakma parawo boni mamani nagwo beraileina thanglaimani. Khoroksa phano sayakhe sorma teimawo tui tukokna thanglaibo. Sanja ongeibo sok phailiani bagui naitukna chenglaikhha nog borokrok. Belai naituklaima ulabo manlailia. Phung aiwi kokti salo fair service ni sipairok bai naitukhe musangya sarangya mangkuthui manlaikha khoroknani no. Khoroksani umor bisisi ba tei khoroksani umor khe bisisni. Borokni nok gonda tuisa bisingo no mayong khorok kamio. Khatong khaja malaya kedegma malaina phaimani kitsa phano kebo khabo songya gothang tei nawo kiphilia ongnai hnei phiaba borokni langmawo mohai no mana kobolei phaimano sabo saiman. Borok mohai khe sengsarno yakarei thangmabai iNews team ni ongei khak khamma yapharo borokni nokhongo. Bureau report team iNews.